Azul. Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi beddemma ara d-awiɣ akka deg ubrid, deg yiwen umkan, dduriɣ deg yiwen umkan akkagi. Un peu discrètement, j'espère ulac wi dérangiɣ. Bac ad d-awiɣ awal ɣef kra n temsal, tamezwarut, s lferḥ d ameqqran i d-semlileɣ kra n waytmaten, tarwa-nneɣ, i d-semlileɣ daki i temdint n Tizi Wezzu, anda ɛeddaɣ. Ttafeɣ-d kra qqaren-d awal lɛali ɣef leqdic i xeddmeɣ, ladɣa lemtul, ladɣa ayen i f-id-ttawiɣ akkit, ttawra i d-ttawiɣ, les balades matinales, et cetera. Donc, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen, aneggaru deg-sen d yiwen qqaren-as Rabaḥ, le gagnant. Iḍelli i t-id-mlileɣ dakin, rrif lǧameɛ. Yenna-d mačči kan ḥemmleɣ leqdic-ik, yenna-d je suis un fan. Tanemmirt-ik a Rabaḥ. Ad ikter Rebbi timital-ik. Nekni nettawi-d bac ad nwelleh, lḥaqiqa. Ttwaliɣ kra les phénomènes lɛali, ttwaliɣ diɣenni kra les phénomènes n diri i izemren ad k-rwin ass kamel. Ad k-rwin ass kamel. Ass-akini, yiwen ilemẓi, wellah, zemreɣ ad d-iniɣ, yerwi-yi presque ass kamel. Ayɣer? Ayɣer ayakini? Ala xaṭer ttedduɣ di neyya-w, normal, deg utrottoir, leḥḥuɣ, akken qqaren guda guda. Ami d-wwḍeɣ zdat lmaḥel-is, lmaḥel-is, c'est l'alimentation générale. Daki tama yakini, anda tella la piscine, ṣubb d akessar. Donc, wwḍeɣ-d kan ar lmaḥel-is, déjà lmaḥel-is, nnefs trottoir yečča-t. Par coïncidence, lweqt-nni ara ɛeddiɣ, iciṭuḥen i d-mazal f trottoir, yella yiwen yewweḍ-d s yiwet tkeṛṛust akkenni, c'est un sportif, yettbin c'est un sportif, Allah ibarek, annect lɣul, yewweḍ-d ar dinna, igarri takeṛṛust-is, iṣubb-d, yettɣawal cwiya, iɛedda zdat-i, aqcic-nni, enfin, aqcic, d acu ara k-id-iniɣ, acu ara wen-id-iniɣ, yeffeɣ-d, yewwi-d yid-s une corbeille d tameqqrant, d acu yexdem? Isers-iyi-tt-id, igzem-iyi-d abrid, carrément. Igzem-iyi-d abrid, yeɣleq atrottoir. Lweqt-nni yewweḍ bac ad ɛeddiɣ, bon, ad ɛeddiɣ ar zdat. Bon, ur kecmeɣ ara ar commerce-ines, ccɣel-is, mais atrottoir mačči ines. Iɣleq-iyi-t-id, ad tɛeddiḍ, ɣas qqareɣ, wexxer, kkes ayen-inek, kkes la corbeille-inek, ur s-id-tuqiɛ ara, yekcem ar daxel. Umbeɛd, ur t-ǧǧiɣ ara kan akkenni. Donc, ɛeggḍeɣ fell-as, iruḥ-d yiwen ixeddem yid-s, semḥeɣ a monsieur, yenna-as, bon, keččini mačči d keččini. D wayeḍ i ixedmen ayakini, iruḥ-d uxeddam nniḍen, yekkes la corbeille-nni, mbeɛd ɛeddaɣ. Mi winna, wellah ma tuqeɛ-as-id akk. Ma ayen i yi-iqerḥen diɣenni, ayen i yi-iqerḥen, mačči d ccmata-nni, axaṭer ad d-iniɣ d ccmata, j'espère ad isel awal-agi d-wwiɣ akka. I yi-iqerḥen, ruḥeɣ wteɣ, kemmleɣ ad ṣubbeɣ ar d akessar. Umbeɛd dewreɣ-d akka ciṭuḥ ar deffir, walaɣ-d widak-nni yeqqimen dinna, yeffeɣ-d ɣur-sen winna. Yeffeɣ-d ɣur-sen, ttaḍsan. Ttaḍsan fell-i, ya ɛajaba. Acu i s-nniɣ akkenni, acu? Yeṭṭef atrottoir, yernu yebloki-yi-d, pratiquement, c'est un manque de respect. Ur yesɛi ara ttṛebbiya, ur yesɛi ara, ur yettuṛebba ara uqcic-akini. Ur yesɛi ara, yernu yesɛa tacamart, zeɛma d lmumen, lmumen lxadeɛ. Lmuhim, nniɣ-as, wekkleɣ-ak Rebbi, akka, et cetera. Zeɛfeɣ, tuli la tension neɣ tṣubb-iyi, ur ẓriɣ ara. Yiwet deg-sent, axaṭer deg yimir, je me sentais pas bien. La journée, iggac-iyi-tt complètement. Wagi tura imi t-id-wwiɣ, nniɣ-awen zeɛfeɣ ɣef widak-nni ttaḍsan. Ufiɣ am akken ttaḍsan fell-i, qqleɣ-d ɣur-sen. Nniɣ-as, en plus de ça, normalement yeɣleḍ, imi ara yeɣleḍ yiwen. normalement ad t-wellhen, ad s-inin wellah ma ilaq ad txedmeḍ akkihin. Ad t-id-rren ar ubrid, axaṭer ma imdanen ur heddren ara lḥeqq, ad d-uɣalen ar ubrid. Ttaḍsa ara ttaḍsan, ça veut dire kemmel, xdem akkagi, kemmel i leɛwej-ik. Umbeɛd netta yeɛwej ar wayeḍ ad yeɛwej, et ainsi de suite. Umbeɛd amek i tebɣam ad tqeɛɛed tmurt akkinni? Ur tettqeɛɛid ara. Umbeɛd netta tura iɣelq-iyi-d akkenni deg uṭruṭwar. Iɣelq-iyi. Iban netta ma iɣelq-as-id wabɛaḍ quelque part ad iruḥ ad yefru ccɣel-is, ad s-id-iɣelq tawwurt, ur ilaq ara ad iccetkay. Donc d waki i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. En plus de ça, sliɣ kan ussan akkinni yeffeɣ-d lqanun ajdid ɣef l'occupation akkinni de l'espace public. Am trottoir, am aṭas n wid yeznuzuyen akka berra, ad d-yawi ad s-yini ulac, neɣ ad d-iḥelli lmitra deg ubrid, neɣ akka ḥaǧa. Yeffeɣ-d yiwen lqanun, ad d-uɣaleɣ ad d-hedreɣ fell-as avec plus de détails, anda yettawi ar lḥebs, bac imdanen ad issinen lḥudud-nsen. L'espace public, tu n'as pas le droit de l'occuper. Ur d-ttaf ara ssebba, tesɛiḍ lkumirs, ad d-truḥeḍ ad txedmeḍ ikuja, ad tréserviḍ atrottoir neɣ ad tréserviḍ kac ḥaǧa, ur ilaq ara, ilaq ad teqqimeḍ deg wayla-k kan. Ayen ara tettuciḍ n ddula, ad txellṣeḍ, u yezmer lḥal ad tkecmeḍ ɣer lḥebs. D ayen i sliɣ yiwen umusnaw n temsal akkin lqanun izerfan, yewwi-t-id di TikTok-ines, isemma-yas Juriste. Juriste. Kecmut ar dinna ad tafem, yenna-d yeffeɣ-d, la loi-nni teffeɣ-d tura di, amek i s-qqaren, le journal officiel. Donc, bac ad ẓren imdanen lḥudud-nsen. U nekki, je suis favorable, ulac ṛṛeḥma i temsal-agi. L'espace public, ur ilaq ara yiwen ma mačči inek umkan, lmitra, zdat n uxxam-ik neɣ zdat lmaḥel-ik, mačči inek, ur k-t-ifka ara lqanun, ilaq ad txellṣeḍ, ilaq ad yettwaxelleṣ. Ilaq, u même ddewla tezmer ad d-tessekcem idrimen imeqqranen i s tezmer ad tqabel iɣeblan iberdan, iɣeblan n trisiti, ad yili l'éclairage meilleur, et cetera. Ilaq ad xedmen leḥwayeǧ-akini, ilaq ad ɛeddin ar les sanctions. S'il faut ad kecmen ar lḥebs imdanen, yebba ad kecmen. Axaṭer akkagi, timura n berra i neqqar, timura irebḥen, l'Occident en général, imi ara nhedder fell-asen akkagi, neɣ la Chine, neɣ amek i rebḥent? Rebḥent parce que leḥḥun deg ubrid yimdanen, ttqadaren l'espace public, ayen mačči ines yiwen ur t-ittqerrib ara. Umbeɛd yiwen ixuṣṣen, tettili ddula ad t-tɛiwen, ttilin leɛbad ad t-ɛiwnen, mais n'a pas le droit de s'accaparer ayen ur yellan ara mačči ines. Voilà d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Surfet-iyi ma ṭewwleɣ, attan ɛeddant 8 ddqayeq, nwiɣ 3 ddqayeq ad d-fruɣ tamsalt, netta ziɣ-nni tamsalt tḍul. Mazal ad d-uɣaleɣ ɣer temsalt-agi tikkelt nniḍen, ad awen-id-awiɣ awal ɣef wayen i ttwaliɣ, les phénomènes, nniɣ-awen, wellah ar yerwi-yi la journée, en plus de ça, nniɣ-awen iɣaḍ-iyi lḥal widak-nni yettaḍsan akken, en plus de ça, ma akken fkan-as lḥeqq. Voilà, widak-nni c'est des inconscients am nutni, nniɣ-asen ɛla kulli ḥal, nniɣ-as wi kunwi tettaḍsam, en plus de ça tettaḍsam, comme si de rien n'était, ur wen-id-tuqiɛ ara. Umbeɛd ssusmen, umbeɛd fehmen, j'espère fehmen-d ɛla kulli ḥal. Mais voilà la réalité des choses. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.